Oh. Levanta la teja esa. Qué cosa más grande, wow. Se fueron para arriba. Ahí sí que se siente. Ay, Dios mío. Miles. Mira eso que tienen ahí. No, eso es cemento. Vamos, el que se jodió, se jodió. Ahí es lo que se hace. El ala ahí. Ten cuidado atrás, Peña. Oh. Otro le mató solo. Mira, ahí. Oh. Ahí es 6 millones. Ya con la calorcita ahorita se bañé. Sí. A ver cómo se mete. Eso. Mientras más lejos. Mira, mira. Mira para eso. Oye, fíjate que viven uno sobre el otro, ¿no? Es increíble. Siguen saliendo de abajo. Vamos contigo. Se están quejando. ¡Oh! Mira, que le cayó la teja, lo mató. Seguro le cayó, ¿va? Mira, mira para eso. Qué asqueroso. Oh. Mira eso, that's all guano. You've never seen anything like that, right?